kuri kena kuribo lage. Hoile bi jai kena ama khan dichotomy koi English te na, duita jaga alag alag kuri kena. Oi, kheti te jaise koile, business te jaise koile, office te jaise koile to ekho nohoi. Ki kuribole mon ase, etu to office laga ase, eneka na, etu dichotomy kuri thake. Hoile bi living sacrifice to church te bi sapha, responsibility sapha, kotha koi yate bi hosa, yate bi hosa, yate alag, yate alag, etu la kotha nohoi. Etu tu sapha kuri na, kot kot jaga hoile bi thik thak sapha kuribo lage. Kotha te bi sapha, kam te bi sapha. Manu na dikha time te bi sapha, manu dikha time te bi sapha. Etu ase de, living sacrifice to. Etu mandi ase. Hey, poila koa nishina na, jun kun hobi, ama khan kiman takot marile bi, kun bi perfect to kuribole naparibo de. Etu karne Yisu Masih tu tar laga morom mercy tu ama khan logot loi kena tar logot jabo para rasta khuli dise. Hoile bi, ama khan para tak tu tar laga kotha tu obey kuri kena, sob jaga te, ki ki jaga hoile bi sapha para ja laga, etu laga living sacrifice ase. Aro etu living sacrifice tu ama khan Isor laga kotha te thakise koile tu etu tu paribo laga ase. Etu na paribole laga nohoi. Ama khan sob yate grow kuri kena jabole laga etu ase. Aro living sacrifice hoise holy and pleasing before God. Holy and pleasing before. Living sacrifice, kut kut jabo ama khan effort di kena sapha. Aro ama khan sapha kuri kena holy, set apart koi ase de, holy tu etu ama khan Greek kotha te jaise koile na, moila ekta thakise, etu tu loi kena sapha jaga te rakhise, sapha kuri dise. Etu tu set apart ase de holy tu. To ama khan bi kut kut jabo, etu tu moila ase, etu tu bhal nai, etu bhabna tu biya ase, etu kam tu biya ase. Moi etu nakuribo, nijor ke loi kena set apart.